الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Сан бусулба вежарий, йижарий, вай дуьйцур ду тахана ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дахар. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делан дин дӀакхайкхош лайна йолу хало а. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делан дин дӀакхайкхош хьегна болу бала а. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Делан дин дӀакхайкхош хьегна долу къа а. БаиӀул-аснам, цӀунаш дохкархо. Хьалха дӀаяханчу заманахь цхьана юьртахь чӀогӀа гӀараваьлла стаг хилла Ӏаш, оцу стеган цӀе Азар хилла. И Азар жаӀарш еш юхкуш хилла иза. Оцу юьртахь доккха цӀа хилла, оцу цӀа чохь дуккха жаӀарш хилла. Нах оцу жаӀаршна Ӏибадат дан оьхуш хилла. Азар а оцу жаӀаршна Ӏибадат деш хилла. Валаду Азар, Азар кӀант. Азар чӀогӀа дика кӀант хилла. Оцу кӀентан цӀе ИбрахӀим хилла, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀиман гора, Ӏалайхиссалам, нах оцу жаӀаршна Ӏибадат деш. ИбрахӀиман гора, Ӏалайхиссалам, нах оцу жаӀаршна сужудаш деш. ИбрахӀиман хаьара и жаӀарш тӀулгаш бен доций, ИбрахӀиман хаьара и жаӀарш йистхуьлуш йоций, хезаш йоций. ИбрахӀиман хаьара оцу жаӀарша зен-пайда ца бой. ИбрахӀиман гора мозба беана оцу жаӀар тӀе ваха хиъча, и моза къахко церан ницкъ ца кхочий. ИбрахӀиман гора дахка богӀий, оцу жаӀаршна хьалхара яа хӀума яа болабелча, и дахка эккхо церан ницкъ ца кхочий. ИбрахӀим ша шега бохуш Ӏара: «ХӀунда до техьа наха хӀокху жаӀаршна Ӏибадат?» – бохуш цецвуьйлуш Ӏара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Насихьату ИбрахӀим, ИбрахӀим-пайхамара бина болу хьехам. ИбрахӀим шен дега алара: «ХӀай шен да, хӀунда до ахь оцу жаӀаршна Ӏибадат? ХӀай шен да, хӀунда до ахь оцу жаӀаршна сужуд? ХӀай шен да, хӀунда доьху ахь оцу жаӀаршка? ХӀай шен да, и жаӀарш йистхуьлуш ма яц, хезаш ма яц уьш. Баккъалла оцу жаӀарша пайда ма ца бо, зен ма ца до цара. ХӀунда йохку ахь оцу жаӀаршна хьалха яа хӀума, и жаӀарш юуш-молуш ма яц? ХӀай шен да, ма дехьа царна Ӏибадат», – алара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Амма Азар чӀогӀа оьгӀазвахара ИбрахӀиман. Ца кхетара иза ИбрахӀим-пайхамарх. ИбрахӀим-пайхамар шен нахе хьехам бан волавелира. Нах чӀогӀа оьгӀазбахара ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. Ца кхийтира уьш цунах. ИбрахӀим-пайхамар ойла йира тӀаккха. Ша и жаӀарш кегвор ю и нах дӀа а багӀийтина. ТӀаккха кхетар бу и нах шех, аьлла ойла йира ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀиму яксирул аснам. ИбрахӀим-пайхамара жаӀарш кегвар. Ӏийд дан дара, нах Ӏийдане арабевлира. Бераш арадевлира Ӏийдане. Хаза де дара иза. ИбрахӀим-пайхамар да аравелира. Ша араволучу хенахь ИбрахӀиме элира цо, Ӏалайхиссалам: «Хьо ца волу тхоьций ара?» – аьлла. ИбрахӀим-пайхамарс: «Ца волу ша», – элира. Нах арабевлира, ИбрахӀим-пайхамар ша висира хӀусам чохь. ИбрахӀим-пайхамар жаӀарш йолчу хӀусаме вахара. ЖаӀаршка элира ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам: «Къамел хӀунда ца до аш? Къамел ца дало шуьга? Хаза а ца хеза шуна?» ИбрахӀим-пайхамарна хаа ма хаьара оцу жаӀаршка къамел ца далой, оцу жаӀаршна хаза ца хезий. «ХӀара яа хӀума, хӀара малар хӀунда ца юу аш? Мала хӀунда ца молу аш?» ЖаӀарш йистхуьлуш яцара, уьш йистхуьлийла ма дацара, уьш тӀулгаш ма дара. ИбрахӀим-пайхамар элира тӀаккха, Ӏалайхиссалам: «Ма лакум ла тантикъун?» «Йист хӀунда ца хуьлу шу?» – аьлла. ЖаӀарш севццийра, къамел деш яцара жаӀарш. ОьгӀазвахара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Диг хьаийцира цо, диг детташ и жаӀарш кегйира цо, йоккха жаӀар йоцург. И шен диг оцу йоккхачу жаӀарна вортан тӀе оьллира цо. «Ман фаӀала хӀаза?» Мила ву хӀара динарг? Нах юхабаьхкира Ӏийд денахь оцу шайн жаӀаршна Ӏибадат дан. Ӏийд де дара иза, оцу Ӏийдчу денахь шайн жаӀаршна Ӏибадат дан лиъ. И нах юхабаьхкичи, Цецбевлира уьш. Цецбевлла гӀайгӀане хилира уьш, оьгӀазбахара уьш. Цара элира: «من فعل هذا بآلهتنا؟» Мила ву тхан делашна тӀехь хӀара хӀума динарг? قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. ИбрахӀим бохуш цхьана жима стаг уьш хьехош хезна шайна. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ ХӀай ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахьа дина тхан делашна тӀехь хӀара хӀума? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Оцу жаӀаршех йоккхах йолчо дина-кх иза. Аша хаттайша цаьрга, нагахь санна уьш йистхуьлуш елахь, элира ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам. Нахана хаа ма хаьара, жаӀарш йист ца хуьлий, уьш тӀулгаш дуй. Нахана хаьара тӀулгашна хаза а ца хезий, тӀулгаш дист ца хуьлий. Нахана хаьара и йоккха жаӀар тӀулг буй. Нахана хаа ма хаьара, и йоккха жаӀар дӀаяха ницкъ кхочуш йоций, меттах хьуьйсуш йоций. Нахана хаьара оцу йоккха жаӀарий и кхин йисина йолу жаӀарш кегго ницкъ кхочур боций. Цара элира ИбрахӀим-пайхамаре: «Хьуна хаа ма хаьа, хӀай ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, и жаӀарш тӀулгаш бен доций, тӀулгаш дистхуьлуш доций». ИбрахӀим-пайхамар элира тӀаккха, Ӏалайхиссалам: «Аша муха до тӀаккха жаӀаршна Ӏибадат, и жаӀарш зе-пайда дан ницкъ кхочуш ца хилча? Аша муха доьху оцу жаӀаршка, и жаӀарш йистхуьлуш ца хилча, оцу жаӀаршна хезаш ца хилча дуьйцург?» Нах, тап аьлла, бист ца хуьлуш севцира нах, хьере хилира и нах, ала хӀума доцуш оьгӀазбахара уьш. نار باردة, шийла цӀе. Нах гулбелира, ойла йира цара, хӀун дийр ду вай? ИбрахӀим-пайхамар кегйина вай жаӀарш, муха таӀзар дийр ду вай цунна? Вай Деле сийсаз бина цо. ТӀаккха ИбрахӀиман дан деза таӀзарна ойла йина, жоп делира цара: حرقوه وانصروا آلهتكم. Вагаве и ИбрахӀим, гӀо де шайн делашна. ЦӀе латийра цара, йоккха цӀе латийра цара. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цӀерга кхоьссира цара. Амма АллахӀа шен дика лай ИбрахӀим, шен доттагӀа ИбрахӀим тесна ца витира. ЦӀере элира АллахӀа: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. ХӀай цӀе, хьо шеллой ИбрахӀим-пайхамарна томехь ма йо дӀахӀотталахь. ЦӀе шелъелла ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, томехь ма йо дӀахӀоьттира иза. Нахана гора оцу цӀаро ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, зе ца деш. Нахана гора ИбрахӀим-пайхамар самукъадаьлла вуй. Нахана гора и ИбрахӀим-пайхамар паргӀат вуй. ГӀайгӀане хилла, хьере хилла хьевсира уьш, дан хӀума ца хилира церан. Цхьана буьйсанна ИбрахӀим-пайхамар седане хьоьжуш вара, Ӏалайхиссалам. Оцу седане хьоьжуш ойла еш вара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Наха муха до те хӀокху седан Ӏибадат? ХӀара седа де тӀедеача къайлаболуш ма бу хӀара седа. Наха хӀокху седан Ӏибадат муха до те? Нахана ца хаьа те, де тӀедеача дено къайлабоккхуш болу седа Дела хила йиш йоций? Бутт хьакхийтира. Оцу батте хьоьжуш ойла еш вара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ойла йора цо, муха до техьа наха хӀокху баттана Ӏибадат? ХӀара бутт малх хьа ма кхетта къайлаболуш ма бу хӀара. Малхо къайлабоккхуш болу баттана наха муха до техьа Ӏибадат? Бохуш ойла еш Ӏаш вара ИбрахӀим, цецвуьйлуш оцу нахах. Малх хьакхийтира. Малх хьакхеттача, малхе хьоьжуш ойла еш вара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Муха до техьа наха хӀокху малхана Ӏибадат? ХӀара малх буьйса тӀе ма еа къайлаболуш ма бу хӀара. Дела ма вац хӀара, АллахӀ ма ву, ша цкъа а лийри а воцуш, ша даим вуьсур волуш. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волуш, Шена тӀехь ницкъ кхочуш хӀума доцуш АллахӀ ма ву шена Ӏибадат дан хьакъ верг, бохуш ойла еш Ӏара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шен Дела АллахӀ ву. «ربي الله», сан Дела АллахӀ ву. ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, хаьара АллахӀ вуй шен Дела. И АллахӀ дийна ма ву иза, цкъа а леш ма вац и, лийр волуш ма вац иза. АллахӀ вуьсур волуш ма ву массо а хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа. И АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву, оцу АллахӀан тӀехь ницкъ кхочуш хӀума ма дац. ИбрахӀим-пайхамарна хаьара, Ӏалайхиссалату вассалам, седа кхоьллинарг АллахӀ вуй, бутт кхоьллинарг АллахӀ вуй хаьара цунна, малх кхоьллинарг АллахӀ вуй хаьара цунна, Ӏаламаш кхобуш-кхиош верг АллахӀ вуй хаьара цунна. АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсачу некъа тӀе нисвинера. Пайхамар вина дӀахӀоттийра цо иза, шен доттагӀа вира цо цунах. ИбрахӀим-пайхамаре амру дира АллахӀа, хьайн нах нийсачу некъа тӀе нисбе аьлла, жӀаршна Ӏибадат дечара уьш бух тоха аьлла, амру дира АллахӀа ИбрахӀиме. دعوة إبراهيم, ИбрахӀим-пайхамара шен нах дине кхайкхар. ИбрахӀим-пайхамара шен нах АллахӀан дине кхайкхира. ЖӀаршна Ӏибадат ма де, элира цо цаьрга. ХӀунда до аша оцу жӀаршна Ӏибадат? ХӀун ю аша Ӏибадат деш ерг? аьлла хаьттира цо шен нахе. «قالوا نعبد أصناما». Цара элира: «Оха жӀаршна Ӏибадат до». ИбрахӀим-пайхамара элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل يسمعونكم إذ تدعون؟» Царна хезий аша шайга кхойкхуш? «أو ينفعونكم أو يضرون؟» Цара пайда а, зе а дой шуна? «قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون». Цара элира ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Тхан дайша иштта деш гина-кх тхуна». ИбрахӀим-пайхамара элира: «Ша ма вац оцу жӀаршна Ӏибадат деш. Ша мостагӀа ву оцу жӀарше», элира ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаламаш кхобуш-кхиош волу АллахӀан Ӏибадат деш ву ша, элира ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам. «الذي خلقني فهو يهدين». Со кхолла а кхоьллина, нийса хӀуманна нийса дин тӀе нисвина волу АллахӀ ву иза. «والذي هو يطعمني ويسقين». Суна даар-малар латтош волу АллахӀ ву иза. «وإذا مرضت فهو يشفين». Со цомгуш хилча, суна гӀоле еш, суна маршо еш верг ву иза. «والذي يميتني ثم يحيين». Дуьнен чохь сан йолу хан дӀаяьлча, со валуьйтур волуш, къематденахь, маьхьшар майданахь ша гӀаттор волу АллахӀ ву иза. Амма шу жӀарш, хӀумма кхолла ницкъ ма бац церан, цхьа а нисван ницкъ ма бац церан. Цхьаннен кхалла хӀума ма ца латтайо цара. Цхьа а цомгушчунна гӀоле йина меттиг ма бац цара. Цхьа а валийтина, цхьа а денвина, цхьа а меттиг ма бац цара. «أمام الملك», паччахьан хьалха хӀоттар ИбрахӀим-пайхамар. Оцу шахьарахь цхьа воккха паччахь вара. ЧӀогӀа зуламхо вара и паччахь. Нах хьийзабора цо. Нах оцу паччахьан сужуд деш бара. Оцу паччахьан хезира ИбрахӀима АллахӀан сужуд деш ву аьлла. АллахӀ воцчунна цхьаннен сужуд ца до цо аьлла. И паччахь чӀогӀа оьгӀазваханера ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. И ИбрахӀим-пайхамар хьавалаве элира цо. ТӀаккха хьавеара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀим-пайхамар АллахӀ воцчунах цхьаннех кхоьруш вацара. Оцу паччахьо элира ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Мила ву хьан Дела?» ИбрахӀим-пайхамара элира, Ӏалайхиссалам: «Сан Дела АллахӀ ву». Паччахьо элира тӀаккха: «Мила ву и АллахӀ? Дийцахьа шега, ИбрахӀим», аьлла. ИбрахӀим-пайхамара элира тӀаккха: «الذي يحيي ويميت». Адам дендеш, адам далуьйтуш верг ву-кх и шен Дела, элира ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Паччахьо элира тӀаккха: «أنا أحيي وأميت». Ша адам Ден до ша, адам дала а далуьйту ша. Оцу паччахьо хьавалаве элира цхьа стаг чувоьллинчара. Хьавалийна, и стаг вийра оцу паччахьо. ШолгӀаниг хьавалаве элира цо. ШолгӀаниг хьавалийча, шолгӀаниг Ӏадвитира цо. ТӀаккха элира цо: «Хьажал, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ша хӀара цхьаъ веви ша, хӀара цхьаъ дийне вити ша». ЧӀогӀа Ӏовдал вара и паччахь. АллахӀаца накъостий луьйцуш болу нах, АллахӀ витина, кхечунна Ӏибадат деш болу нах, ша берш Ӏовдал ма бу иштта. ИбрахӀим-пайхамарна лиира тӀаккха и паччахь кхето. Цунна нах кхето лиира цунна. ИбрахӀим-пайхамар элира тӀаккха оцу паччахье: «فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب». Баккъалла, АллахӀ малх хьакхетачара малх хьакхетуьйту. Ахь хьакхетийтахь и малх чубузачу агӀо. ТӀаккха гӀайгӀане хилла, хьере хилла хьийза хьаьвзира и паччахь. ИбрахӀиме ала хӀума ца карийра цунна. دعوة الوالد. ИбрахӀим-пайхамара шен да Делан дине кхайкхар. ИбрахӀим-пайхамарна лиира шен да АллахӀан динехь нисван. Элира цо цуьнга: «يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر». ХӀай шен да, ахь хӀунда до хезаш йоцуш, гуш йоцуш жӀаршна Ӏибадат хӀунда до ахь? Пайда беш йоцуш, зе деш йоцуш йолу жӀаршна Ӏибадат хӀунда до ахь? «يا أبت لا تعبد الشيطان». ХӀай шен да, ма дехьа шайтӀан Ӏибадат. ХӀай шен да, къинхетаме волчу АллахӀан дехьа Ӏибадат. Оьгӏаз вахара ИбрахӀим да, Ӏалайхиссалам. Элира цо ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Ӏадвита ша, ма хьеве ша, ша тухур ю хьуна, ма ала шега хӀумма а». ИбрахӀим-пайхамар чӀогӀа кӀеда-мерза ма вара. ИбрахӀим-пайхамар элира шен дега: «سلام عليك». Салам-маршалла ду хьоьга. ИбрахӀим-пайхамар элира шен дега: «Ша дӀаваха вал хӀокхара». ГӀайгӀане вара ИбрахӀим-пайхамар чӀогӀа. Кхечу махка дӀаваха ойла яра цунна. Шен Далла Ӏибадат деш, нах Делан дине нисбеш, дӀаваха ойла хиллера цунна. إلى مكة. ИбрахӀим-пайхамар Макка вахар. ИбрахӀим-пайхамаран нах ИбрахӀиман оьгӀаз бахана, паччахь ИбрахӀиман оьгӀаз вахана, ИбрахӀим-пайхамаран да, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀиман оьгӀаз вахара. ИбрахӀим-пайхамарна ша волчу махкара кхечу махка дӀаваха ойла хилира цунна. ПаргӀат шен Далла ша Ӏибадат дийр долуш, нах Делан дине кхойкхур болчу метте дӀаваха лиира цунна. ИбрахӀим-пайхамар аравелира тӀаккха, шен дега Ӏадикина, шен махкара аравелира иза. Макка шахьар ваха лиира цунна, цуьнца цхьаьна Хьажар яра цуьнан зуда. Оцу Макка шахьарахь оцу заманахь гӀа-буц, дитта хӀума яцара, хий дацара, татол дацара, цхьа а са долу хӀума яцара цигахь акхаройх, адамаш дацара цигахь Ӏаш. ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Макка шахьар дӀакхечира. Шен зуда Хьажар а, шен кӀант ИсмаӀил витина, ИбрахӀим-пайхамара дӀаваха вийзира. Хьажара элира цуьнга: «Мича воьдуш ву хьо, хӀай шен эла? Ша а, ИсмаӀил кхузахь дуьтуш ду ахь? ХӀоккхахь хий ма дац, хӀоккхахь яа хӀума ма яц. АллахӀ Дала шаьш кхузахь дите гӀо боху хьоьга». ИбрахӀим-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, боху шега элира. Хьажарс элира тӀаккха: «Делахь, АллахӀа шаьш шиъ тесна дуьтур дац, АллахӀа хьайга дина долу амру кхочушде ахь», аьлла. Биъру Замзам, Замзам хин гӀу. ИсмаӀил хьагвелира тӀаккха. Цуьнан нанна Хьажарна ИсмаӀилна хи лаха лиира. Мичахь ду техьа хи? Дан ма дац. Макка шахьар оцу заманахь хи ма дацара цигахь, татол ма дацара цигахь. Хьажар хи лоьхуш лелаш яра. Сафан тӀера Марват тӀе кхаччалц дӀаядара иза хи лохуш. Марват тӀера юханехьа Сафа тӀе охьаядара иза. Хи ца карадора цунна. АллахӀ Дала Хьажарна гӀо дира цигахь. АллахӀ Дала ИсмаӀилна а гӀо дира цигахь. АллахӀ Дала Замзам олуш долу хи далийтира цаьршинна латта бухалархьа. ИсмаӀилс мелира и хи, ХӀажара а мелира иза. Хи таханлера де кхаччалц и Замзама оцу хьаьжцӀахь, Макка шахьарахь долуш ду иза. ХьаьжцӀа боьлхуш болчара цигахь мала а молу иза, вайна малхьа а дохьу иза. АллахӀ Дала шегахь беркат дина Замзам хи ду иза. Руъя ИбрахӀим, ИбрахӀим-пайхамарна гина долу гӀан. ИбрахӀим-пайхамар Макка шахьар юхане хьавеара, шен кӀант ИсмаӀил, шен зуда ХӀажар цигахь карийра цунна. ИбрахӀим-пайхамаре чӀогӀа самукъадалара шен кӀантах ИсмаӀилах. ИсмаӀил жима кӀант вара цу хенахь, ведда лелаш, ловзуш лелаш. Шен деца ара а валара иза. ИбрахӀим-пайхамар ИсмаӀил чӀогӀа везара. Цхьана буьйсанна ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, гӀан гира дӀавижинчу хенахь. Оцу гӀенахьа ша ИсмаӀилан урс хьокхуш гира цунна. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ пайхамар ма вара иза. Делан доттагӀа ма вара иза. Дала шега амру динарг, гӀенахь Дала шега де аьлларг дан ойла хилира цунна. И ца дича ца валара иза. Цо элира шен кӀанта ИсмаӀиле: «إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى». ГӀенахь хьуна урс хьокхуш гина шена, хӀай шен кӀант ИсмаӀил, хьуна хӀун аьлла хета? «قال يا أبت افعل ما تؤمر». ХӀай шен да, АллахӀа хьайга де бохург делахь. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Ша собар динчарах карор ву хьуна. ИбрахӀим-пайхамар ИсмаӀил эцна, урс эцна, АллахӀ Дала шега амру дина долу хӀума кхочушдан Мина вахара иза. ИсмаӀил охьавижийра ИбрахӀим-пайхамар латта тӀе. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИсмаӀилна урс хьакха волавелира иза. Шен урс оцу ИсмаӀил лага тӀе диллира цо. Амма бакъ ду АллахӀа, хаа лууш ма вара АллахӀ, шен доттагӀчо шега де бохург дой техьа. АллахӀ дукха веза техьа ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, я шен кӀант ИсмаӀил дукха веза техьа цунна, хьожуш вара АллахӀ. АллахӀ зийра ИбрахӀим-пайхамар, оцу зерехьа хьалха а велира ИбрахӀим-пайхамар. АллахӀ Дала Жабраил-малик дахийтира уьстагӀ хьуш, ялсамане чуьра ка хьуш. Элира цо ИбрахӀиме: «ИсмаӀилна урс ма хьакха, хӀокху кана хьокхур ду ахь урс», — аьлла. ИбрахӀим-пайхамар цигахь йина йолу Ӏамал чӀогӀа дукха йизира АллахӀ Далла. Цундела хӀинца бусалбачу нахе амру дина, хӀокху дийне кхаччалц хьадогӀуш ду и Ӏийд, гӀурбан Ӏийд, оцу гӀурбан Ӏийдехь бусалбачу наха урс хьокхуш гӀурба дуьй. Ал-КаӀбату, КаӀба. ИбрахӀим-пайхамар юхавеара, хьаьжцӀа догӀа лиира цунна. Дуккха хӀусамаш яра оцу заманахь, амма бакъ ду, АллахӀан Ӏибадат деш хӀусам, АллахӀан Ӏибадат деш цӀа дацара оцу хенахь. ИсмаӀил шен дена ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, гӀо дан аравелира. ИсмаӀилс а, ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхимассалам, лаьмнашкара тӀулгаш охьакхийхьара цаьршимма. Шаьшшинна куьйга хьаьжцӀа догӀа волавелира и шиъ. Шаьшшинна куьйга хьаьжцӀа дуьйгӀира цаьршимма. Оцу хьаьжцӀа чохь таханлера де кхаччалц нах хьаьжцӀа а боьлхуш, Дела хьахаво. Элира цаьршимма: «ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم». ХӀай везан Дела, тхойшингара хӀара къобалдехьа, баккъалла а, массо а хӀума хезаш, массо а хӀума хууш верг ма ву хьо. АллахӀ Дала къобалдира цаьршингара цаьршимма динарг. АллахӀ Дала беркате дира и хьаьжцӀа. Денахь деш долу пхеа ламазехь вай оцу хьаьжцӀа тӀедоьрзу. Бусулба нах оцу хьаьжцӀа хьаж дан а боьлху. Оцу хьаьжцӀан гонахьахь, оцу КаӀбан гонахьахь тӀаваф до цара, го тосу цара, бусулбачу наха. Цунна юххехь ламазаш до цара. АллахӀ Дала беркате дира и хьаьжцӀа. АллахӀ Дала ИбрахӀимегарий, Ӏалайхиссалам, ИсмаӀилегарий къобалдина дӀа а ийцира иза. Байтул-Макъдис, Акъса маьждиг. ИбрахӀим-пайхамаран кхин цхьа зуда яра, цуьнан цӀе Сара яра. ИбрахӀим-пайхамар иштта кхин а кӀант вара оцу Сарас вина. Цуьнан цӀе Исхьакъ яра. Шем-махкахь вехаш вара ИбрахӀим-пайхамар Исхьакъций, цуьнан ненаца Сараций. Исхьакъна АллахӀ Далла Шем-махкахь маьждиг догӀа лиира, цо Акъса маьждиг доьгӀира цигахь. Шен дас ИбрахӀима шен вешо ИсмаӀила ма догӀара. АллахӀ Дала оцу Акъса маьждиган гонахь беркате йира меттиг. АллахӀ Дала оцу Исхьакъ берашкахь а беркат дира, Дала пайхамарш бира церах, паччахьий бира церах. Оцу Исхьакъ кӀант вара, оцу кӀентан цӀе ЯӀкъуб яра. Пайхамар вара иза. ЯӀкъуба 12 кӀант вара. Оцу 12 кӀантах цхьаъ Юсуф вара. Юсуф дийцар Къуръан чохь чӀогӀа хаза, чӀогӀа тамашийна догӀуш ду, тӀаьхьа дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.